ha hk'aw sha laˇ ve a hpehˇ shiˍ. A good harvest cucumber, Asian cucumber from our rice farm. ปาเก็ตไตก็จะไร่ข้าวนะครับ เช้านี้ในสหรัฐอเมริกา Ha hk'aw a hpehˇ shiˍ sha ve a suhˉ meh htaꞈ ngaˬ nyi a. A ceuˬ laˇ yaꞈ, awˬ neh leh ve k'o teˇ chi ve awˬ daꞈ ve. Ngaw yaꞈ suh, ha hk'aw a hpehˇ shiˍ ca sha leh k'o leh, ha lehˬ ha k'a meh htaꞈ. Mehˬ jaˇ k'o ve keh leh ca sha tehꞈ. A viˉ pawˇ shiˉ mehˆ shiˉ keh maˇ ca guiˇ la leh maˇ heˆ k'o pawˇ a leh kaꞈ a hpehˇ shiˍ g'a caˇ. Atlanta, Tawnapo, Florida, Atlanta, California, viˉ pawˇ shiˉ mehˆ shiˉ, awˬ mai mehˬ mai. Asian cucumber, all different kind, short, long, small. Short. This one very short one, white one. Yeah. This long one, skinny one. That one very long, look. It's too long. Okay. Okay, hk'e taw le.